MCB ydi Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor, felly fath o'r undeb ond da ni'n gymuned glos iawn o fyfyrwyr sydd yn siarad Cymraeg. Dych chi'n gallu ymuno os dych chi yn siarad yr iaith, yn dysgu'r iaith, neu efo diddordeb yn yr iaith neu'r diwylliant. Da ni'n cynnal llwyth o ddigwyddiadau, felly mae gennym ni gymdeithas o fewn MCB o'r enw y Cymric, a maen nhw'n gyfrifol am yr holl nosweithiau cymdeithasol, lle mae yna rhywbeth yn digwydd bob nos yn ystod wythnos y glas. Hefyd, da ni yn gweithio hefyd yr wythnos i hyrwyddo'r iaith Gymraeg sydd yn digwydd o gwmpas diwrnod siwmai. Gen ni gwiz yn y glob a bydde felly hefyd. Dwi'n meddwl fod o'n wych pa mor agos ydi pawb. Enghraifft, mae yna tua 100 yn troi fyny i ddigwyddiadau. Da ni'n mynd i ddilyn mi wylio rygbi, da ni'n mynd i'r Eisteddfod Rhyngold, so da ni'n cyfarfod efo myfyrwyr Cymraeg eraill ar draws Cymru a hefyd y gymgym Lerpwl. Dwi'n meddwl fod hynny jyst yn cyfoethogi eich profiad chi fel myfyriwr yn y brifysgol. Mae jyst yn rhoi rhywbeth bach ychwanegol sydd yn cael ei gynnig ar ben pob beth arall sydd yma ym Mangor.